Jo binne wat in vreemde eend yn de bijt, hjoed. Ja, midden in de zomer, de schaatsen onder. Wat meie jo hjir? No, se hawwe my útnûge dus om in 12 steden tocht te hâlden. Aha. Ja, welkom allemaal voor de 12 stedentocht. En ik zal nu het startschot lossen. It giet oan! Wy hawwe hjir de rubberboatmissy. Dit is it tredde jier. It idee is eigentlik hiel simpel, safolle mooglik rubberboatsjes of alles wat mar opblaasber is yn it wetter fan Kollum. En dan lizze we in rûte ôf rjochting de jachthaven en wer werom. En dit jier hawwe we in spesjale edysje, dat is namelijk de Tolvestêdetocht edysje. Kollum wie byna in stêd west froeger en seiden we dat moatte we yn eare herstelle. Dus wy dogge yn pleats fan de Alvestêdetocht de Tolvestêdetocht. It sjit net echt op folgens my. Nee, wy hawwe gjin taktyk. Dus nee, wy wachtsje gewoan, wy gean mei de streaming mei. Want der stiet eigentlik net in streaming. Nee, dan wachtsje we dêrop, makket it út. It is moai waar, dus we komme der fansels. Hoe is it? Och, no, ik bin al wol wurch. Ik ha no wol myn nocht, hear. It is gebeurd, ja. It is ek it einde no, hè. Ja, mar je binne der noch net. Nee, ik bin der noch net, mar ik wol der al wol graach ôf. Ja? Ja. Ik moat trochsette. Ja, no, mar ik kin net mear. Ik ha myn nocht. It wol gewoan net mear. Ik probearje it wol, mar it wol gewoan net mear. Oké. Ja, it is gebeurd. Oké. Ja, dus ik probearje it noch eefkes, mar ik sit, ja, ik probearje it noch krekt even.